Хасер информационный берени көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин бүгүнгү бериге. Айса Николаев правительство үлөхөтүн Оксананы аятта. Таттыга оюр бахардарынан муниципалны тамнах ыксыллах бүгү режими билдирилинне. Намнагы педагогический колледж бүлөйдөх бехем бес сылын белетеди. Айса Николаев правительство үлөхөтүн Оксананы аятта маныга сөптөх аякка аспут күнү либаттады. Хударыстыны была сетерилля органын тутулун саңардар кинилер толорор үлөлөрүн унна болумучуларын чопчулурна да тыттан тустак документ белемненне. Айсен Николаев республика правительствотун тутулун билдиргетти. Ол бүтүн правительство бир берсетелдер, эки бастык солбуячылар, 100 солбуячылар булууга, Манагыс министерство 14 государственный комитет салаячылар булууга. Регион Салаячытын анал ыяагынын гражданское общество институттарын сайыннары министерствотун аты эргенай кетигер контракт тийген салаяр сударственный комитет аргы ырыныгын бердектир сударственный управление итине серге массына уанна атын техника тургун берберкелер управление үлөлөрүн токтотту. Маны серге саңа ыяагынын казда министерство уларыда ол курдук инвестиционны сайды уанна предпринимательство министерствота мантан антак предпринимательство эрген уанна туризм министерствота диэн булууга айылга карыста болон министерствота эко экология айылга байын туганы уанна оюр хайыстыбатын министерствотугар кубулуйда маны оюр сыгынна хыытыгар департамент кулбасты себес уанна информационный технология министерствота инновация цифровой сайды уанна инфокоммуникационный технология министерствота ден болла тыя хайыстыбатын уанна ас үөл политикатын министерствота тыя хайыстыбатын министерствота деңе уларыйда оттон тас сыгын министерствота тас сыгынга уанна сахасырын ороттугун жололоругар министерство ден атынар болла. Эти курдук правительство тутулунлар тарыях ылыбытын түмүгер ситерилях блас орган үлөхөтө сүйсөт тун түйөт кенен сар булынна. Эти хетте гылай агыз дэхэти бирхэнгэтэн. Онын тустах тарилте отут бестен отукка дэрэ гаяда. Маныха Иса Николаев халан судулун туура тұртуғынан бастакы яғылоқа кирер. Аспы күндергем сағалабы жонғанам мұд гуманитарны көмінетемет ил хэттуын алта жүкускай гөкөтен келлі. Россиятағы Аксаллағы бұғымайгы министерстветін сөмелуеті сүрбе алтан арту онна тағаға қалла. Ол егер сылытар пушкалар, көхә хүджер от станциялара, балакалар, оронор, утгер таңасса, пуну қачайдыр, мотопомпалар балдыр. Санатар бұл лаққа сасқы халанға 15 ұлысқа түрден 6 нәхелегім сағалайды. Етегер 5 тұхынчаттан тақсы кеге онына социальный транспорт инфраструктуралары. Айсен Сергеевич көрді үйтінен дойду, дойду жағалтата Росрезерваттан 200 тепловой пушка, түрден ағыз мотопомпа, отыт ағыз дизельный генератор, орон, на атын маллары ыттылар. Бу мал барыта билген служба спасения, онна ГУМЧС күйгүнөн өкөнө турар. Онна эмсагалайыт, онна ыксаллаг быгы майгы болбут хеддергер тирердиллектер. Келер сукага халымыр үскө уу салгы түйөрү сабагаланар. Олар эре Налимскайга уу кутталаа кербине ааран турар. Черскейге сөмүлөт көтөр түйөр болгата ми ууга хытар жаңыр үскө Ардах Каниттен Верхоянскай батага участогар уу тахмар дёга. Этер эре критическийге тие ууга ден сиретелер. Бесен 200 декадатыгар хаар ууллан этенне кая уута сүрдөн орто халымалуугун сыбаатай аргахта хандырышкене нехелектере этенне абы киң көл нехелеге ууга барар кутталаактар. Отан таатыл уугар үхүз күнүн оюр баарын утуруксуголлар. Манна муниципальный тахамнаах ыксаллаах быгы режиме билдирилинне. Күн жыл куяаха берт болан сүрүннен киэхэ онна түңөт түгерере уоту муллар үлө барар. Баар бастан сүрбеттен тахса гаамайбыт боллагана ити күн жыл онна күүстээх тыл түхөн билген уокка булжамыт сир иэне тыхынча гаага тийде. Мандаханан карбалаактын 15 километрде ичими оюр баары билетенне баар уот тераган окторбут онан нехилекке уот суох этер эре жонологор куттал суухаабат. Горной лугун солларын участогар ыытыллар өрөмүн үлөтө аянга сырыга мехею эскеппет. Арай аспут күндөрдеагы сөңү бүлүлүр сол хетто 100 километрге капиталны өрөмүн бара турарынан кээхэт түгер карак үчүн кайдыра тахара хырытта. Билген сыры оннугар түстө. К сожалению, при дожде образовывается колейность, но мы своевременно ее ликвидируем при помощи автогрейдера, бульдозера. И то, что вот прошла информация о сотне застрявших машин, она не соответствует действительности, потому что по данному участку проезд был обеспечен.
Агропромышленный комплекс үлгеттерін дәлі қолбұғығын республика тағы түмсүйті, онына регионнағы үлі берәтчілер қолбұғықтар етенде бұла сатарилақ органы бергөлі әрді оғы бар түйірістілер. Бұ документ үлі берәтчі, оны үлі хет иккердігар экономическе сығыны, үлі офсойыз лобиеттің көрілдер чіпшетейлері бірәдіктер, өріттір бір аптырын, әбәхінестерін, әппентнестерін бағарар бір апақтыта болыр. Майыттан үлі төлебірін алын кәме ұлатан, ордық бейі сақабыт сірегер, бейгітігі қағайыстығының продукциетінің оран тағарачылар, орыс қолпыт, регион патрибіліске сығынатын ағыр ұйырақан болан, бейгі тәрілтелер дұқаттыныр. Бұл әне бұд, бұй үрдәбіт қымнығы толуыр дұқуыты бұлынар бұд ұстықта қымныры. Бұ сағал әшеңе бейгі біргөл ләхім үттімігер, бұ ұстықтарын біргөл ләхім түмігінен нөңе түйен, қайтары бейгі продукция бұд, үрінаққа балатшы үрдік сыынаға тұрарын, үшігай качысты болақ болуытығар, оны құдарыстыға түттен береметер сөпті ағай өбілдер бар болуыларын сетейге біргөлі әхенге терек оны олық болуға. Сұндарылығығар қар ардақ мәйдері өскетен ұғылеті қойыт сағаланна. Көкінуға ұлыған табалақ болатығар бұрдық Зеленка ғытын Мария Кабелянова білісті. Көкіні ұлыған табалағы болатығар саңа техникалар қорутар, ғыр күйістіғақ тәдімнәң үлерін көрін кейі өрір. Бұйыл Кристия ғысқыпқа корма производство программатынан онына министерство ғыранынан қағайысты отығар түрт ұлыған саңа техниканы ұлынна. Қағайысты сүйістін тақсөл әттіғақ. Бұйылғы ұғыл әтігер тұрақтары, соппар әрбәттірі саңа темір көлінен өрулері үгіз үлелері тәдімнәң. Kalau tinggal, biar urut tu. Kalau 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 tak kal, lapar tu yang terapi. Nabi ista betul menyenar ikki. Bis kabaran ala kel betul olor rat bola roka hajar. Теритте бұрдығы зеленканы сейлігі оларды бұтан омно оңтан тақса күн болла. Онтон ұлыс үрдінен ғы үлетігер опсая 2 түйінші 163 га үйнай оларды ұлықтақ. 615 гектара зерновой культура, түйінші 264 кормовой культура ұлықтақ. Оны тағынан 164 құрттосқа ұғыта бара тұрар, онына 4 гектар бұл оғыру тағығар бізге. Кристия ғысқыпқа бөлені сірге солын оңырудынан жарғырар. Қағайыстыға бәдін үбінен ұлықтау құрбанникқа ағыз километрдағы сайлық солын оңыттырын бүтенерер. Ұлағын табаға әкендігер бүйір көлден елге ғыны қайылығын әтеремін тағыр өппіпіт, онда бұлғырын ұлығыр ұлаған негер әйкөр өппіт. Бұл үрін оңыстар бұл анаға тивитер әрі өппі қачы бүтігі Михайлов шордағы біргәдетіні мен ейіпіні пөспімәді тұтуған бұл бұтының ұттырын әрбетті. Қағайыстыға солы тұпсар, темір көлілер саңырдылылар, үлі бұл анақтық барар. Бұл арыта бір бөтен қағайыстыға бұт сайдарын түрігіті. Мария Кабелянова, Ярослав Филиппов, Сақат Элементі, Сунтар. Оттық сезона түміктен бітен кәнне қочолынай дыргар өмен сағаланына олырор жи ұот коммуналын қағайыстыға нүрбаттағын салатын көрітігер бейхан қочолынай бар. Өрменге бұға қолдайын ұтучы кейілелер сыллатай түсірікке түйет аңар миллион салқобай аңардас материал ұларғы көрілдер. Матағынан бұйыл нүрбал ұға 19 миллионы қапыталыны өрменге дейін көрінен олырор мантан 15 миллионыме өрмен материалығыр туған ұқтыра ордуғынан өлі әттерін қамдасты ұқтыра. Бірген өлі көсті өргүйер надылақ материалығы 15 бірғені кәлбет. Онан ұлылы бұт тәтімі ұқты баттар. Сүрін өлі нүрбал қорыты қатчыр қапыталыны қочолынай ғыдылар. Механическа кәтелінден ұрқаттыр әлбәк. Оны тұтуға тиеқ қочолылары ме қырғырыларынан жаналылар. Әдергілі өліғеттір бұт бәйлерін көстенен оңырған жылылар. Материал бұл бұл әбілеген 15 бұрған кәлін тұрар. Оны бұл бұл әне бейгі километр алтта 100 күндік турбанылар тұқтақ бұл бұл метр әдеді. Ол аты бұл әне 100 километр күндік турба кәлі әтірманды. Мұтаттың бұл ұстар үсігі бұға барар болды. Колковская әтінің нұроттыр доғыр-доғыларын кенегер барысқы берге өтеудің ұруққаден акция болды. Қалантын әмсіңілі әбітір ұйонларғанан үпқам үйділер күн ұстат арас кәнсер ойны ұтылынна. Бұра екі жүкөзкай қолырыр арас нұроттыр апшиналыра мекіттан тұз көмелерін ұңырдылар. Бұ акция бұ жүкөзкай қорыққа олырыр бары ұмықтар көмелерінен бігі бұ бәйбіт жүкөзтағы жүмітігар ұлттан әмсіңілі әбітір ұлыстар бұтыр көмен ұрабыд.
Алексей Ларионов атынан IT осколоны хеттуын үз выпускни бүдірді. Россия Министория музейгі босколоны бітерәтчілері олық кең артығыра тарыр бөдің тірәхін болла. Манна олор 2 ғыл устата компьютер графика тігар, онна программированияға ұйылы бұттыра. Бүкін выпускниктар, проекторы, нара социальный роликтары, сығырылары, мультиктары, онна оңюлары білгенерділер. Олық болар бір долғытулақ түгенлерінен үтчет жону регион бағылыға Исы Николаев ағырдыләді. Самай көптөк выпускниктарға Джокуской корот интернет компанияларғар стажировка ағырға үңірі тұттырдылар. Самай атчығы біліні берелдір, оны біхеге онына олығырамыд, бәбіт, оны маны білеммед, сайдықта ақпыд. Мы мені кесіл өрендім, айти школаға онына сылғы бітердім. Оны выпускнойға біхеге Әлбі қараз бірайек білімін әйіппіт, ол онтың бейді дәстергер мен күтті бұтым, қырысқал благотворительный фондаға анаған приложениян ғыр бұппыт. Илья Винокуров атынан намнағы педагогический колледж үбілуйдәғ бейгін бесылын білейдәді. Маны сөпті бәхіндерін «Искусство без границ» стен выпускниктар фестивалыры ұтылынна. Ойылыр жүгіннер искусство үгіс мастарын білдер көстер худоғынығы итін тахарбыт үйрақ қығатығар Нюргияны Романовы ұлыштады. Училищен арасыларға бітербіт выпускниктар республика атын ұлыстарғар тахарылақтық үлелі сылжалар. Үйрілеқтір әңе бұл үйрек қығатыттан теректінен тақсыбыт ая тұта сылжар жан бұстапқалары тәрелінне. Опсая отут мастер-класс ұтылынна. Бастықы выпускнартан сағалан көлуенелер тапталлақ қығаларын әғарделәділер. Абес сылынна түр бігі куратар бұт еуіт келеді кеге елені түрінна бастығы сентябқа, бастығы күрсі кейіпітігер бұл күтігін жуан екі ғылақ, чы ғылақ, маналана пажылане ғыр бұт, бес сылына қада Харахтарга толбут, обаганалара, харахтарга толаликеудана, бихер бубесунан толорохуттен мие икстен фридут. Колледж билигин иде тогус көрүнгөр үйрөтөр. Быйылгы бирокчылыгар ага 112 устужон үйрөнө. Сүз сүрбөт үйөт устужон научный чинчер үйлөнөн андай дутагы нороттар рекордларнагы олимпиадаларга, выставкаларга үрдүк ситилекти кытынна. В будущем колледж будет развиваться. Мы планируем построить мастерскую для курсов дополнительного образования. В этом году, в сентябре, мы открываем центр дополнительного образования для детей, молодежи и взрослых по 19 направлениям. Өрсылғы сараларын бербіт ветеран учуталлар саңа иденел бұт устудионларға кестылларын анатылар. Бұйылғы үйрақ жылын түмігінен 5 идеға 192 устудион диплом тұтта. Ол егер отут сәтті кейі қығыл дипломдан бітерді. Нюргия Нарманова, Евгений Новгородов, Саха Телевдинете, Намылуға. Участка сахалы тылынан тақсар сонын мүтетін нег, беге берілер бүтін көтетімен, әтінгі болуын, көрсе қадері.